Түвел бер айылык Нефтекама калаһында тәү тапкыр Бөтәрәсәй исеме астында Хылыукай башкорт тылулары конкурсы старт алгайны. Ошо вакыт эсендә 100дән ашыу кызлар катнашты. Кемдер икенче турга үтһә, 2 Хылыукай финалга үтте. Улар башкорттар күпләп яшәгән Рәсәйнең төрле төбәкләреннән: Силәбе, Свердлов, Орынбур, Хамар, Ленинград, Мәскәү өлкәләре, Пермь крае һәм Татарстан Республикаһы. Был юлы Башкортостандың өз зонаһында һайлап алу туры үтте. Төньяк Көнсыгыш райондары Мәсетле районы Олы Ыктамак авылында күреште. Көнсыгыш райондары кызлары Белоретта, ә Көньяк Көнсыгыш Сибай калаһында күреште. Һайлап алу туры этабының был аднала беренче тукталышы Мәсетле районы Олы Ыктамак авылы. Был якта катнашырга теләүсе һәр кыз менән алдан ук әзерлек башланган. Һәр этабына ентекле караш менән бәйгенең шартларына таянып эш иттекти урындагы оештыручылар. Сәлам һеҙгә барыгыҙға, бар Яланыш халҡынан. Мин тыуғас-та, әсәм мине аҡ биләүгә ураған. Бәхетле бул балам тип, изге уйлар уйлаған. Сынапта башҡорт рухлы ҡыҙҙар үҙенең телен, үҙенең мәҙәниәтен тағыла матур итеп артабан дауам итеп, йылдан-йыл менә ошо беҙҙең конкурс үҙенең киңлектәрен, офоҡтарын киңәйтеп, тағын да күберәк ҡатнашыусылар булһын ине дип әйтәм. Ул ошондай ҡыҙҙарыбыҙ булғанда, ошондай аларҙы тәрбиәләгән ата-әсәләр булғанда, беҙҙең телебеҙ йәшәйәсәк, милләтебеҙ йәшәйәсәк һәм милләтебеҙҙең күркәмлеген, матурлығын тағы ла ҙур юғарылыҡтар күрһәтәсәкбеҙ. Иң популяр гүзәллек бәйгеһенең финалына үтер өсөн катнашыусыларға үҙҙәрен 3 этапта күрһәтеү шарт. Ул ҡыҫҡаса үҙең менән таныштырыу, дефиле һәм ижади бәйге. Төньяк Көнбайыш округында баһалама ағзалары ҡарары менән гран-при еңеүсеһе тип Балаҡатай районынан Наҙгөл Ғәлиуллина билдәләнде. Еңеүсегә бәйге бағымсыларынан ҡиммәтле бүләктәр һәм диплом тапшырылды. Был еңеү миңә бик еңелдән булманы, но мин бик ныҡ тырыштым. Бик шатмын һәм ҡыҙҙарға ҙур теләгем бар. Бирешмәһендәр, алдағы тормоштарында шулай юл буйлап барһындар. Беренсе урынды Зарина Вәлиева, икенсе урында Дыуан ҡыҙы Илина Кәрәмова, ә өсөнсө урынды Балаҡатай һәм Салауат ҡыҙҙары Гөлдәр Зарипова менән Розалина Шәмсетдинова яуланы. Сиратта Көньяк Көнсыгыш райондары ҡыҙҙары майҙан тотто. Туған телендә иркен һөйләшә 1, шәжәрәһе менән таныш 2, милли кейемдә башҡорт бейҙәрен бейей, моңло йырлай 3, ә буй сер түгел. Бәйге шарттары буйынса буйы 165 сантиметрдан да кәм булмауы мөһим. Тура килә, ҡыҙҙар матур, һәр береһе көслө. Жюри ағзалары билдәләүенсә, йылдан-йыл ҡыҙҙар тәжрибәле, әҙер киләләр. Йыл дауамында әҙерлек эштәре алып баралар, спорт менән шөғөлләнәләр, телмәр өҫтөндә эшләйҙәр. Сибайҙа үткән бәйгелә лә жюри ағзаларына ҡыйынға тура килде. Шулай да еңеүсеһе бар. Гран-при ялаусы Шәүрә Яхина, Сибай ҡалаһы гран-при. Үҙемде һынап ҡарарға килдем һәм алдағы Уфала үткән Һылыуҡайҙа еңермен дип ышанам. Гран-при алыусы Шәүрә Яхина Өфөлә үтәсәк икенсе этапҡа үтте тигән һүҙ. Ә беренсе урында Күгәрсен районынан Зөһрә Хайсарова, икенсе урынды Гөлдәр Һабаншина менән Юлия Мөхәмәтйәнова яуланы. Ә өсөнсө урында Баймаҡ һәм Йылайыр ҡыҙҙары Наҙгөл Байғотлина һәм Айзилә Солтанова. Киләһе һайлап алыу турҙары буйынса мәғлүмәт Республика халыҡ ижады үҙәге рәсми сайтында һәм социаль селтәрҙәрендә. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Икенсе этап финалға һайлап алыу туры Өфө ҡалаһында 7 ноябрь көнө уҙасаҡ. Ә Һылыуҡай исеменә һәм тажға эйә булыусы исеме 3 декабрь билдәләнәсәк.